Pau Cin Hau le Siangsawn pawlpi, Dawimangpa le a pawlte nasep. Pasian Tapa Pau Cin Hau, Lailui khua ah Pi Ngaih Cing in leitung hong nusiat zawh, Pu Vum Khua Thang a zi masa hong nusiat zawh ciangin, Pau Cin Hau aw, ei vantung mite a namtui laitak Dawimangpa pan a hong pai ngeina tawh mei a halna zang kei un. Ei vantung mite in lei sungah i phum ding hi. Mei tawh misi a hang kei ding uh hi. Pasian in thu pia hi. Lailui khua zangin Pau Cin Haute unau, zi it lote, ta it lote, a zi a ta uh lei sungah a phum, na phum uh nak zo kenteh, ci-in koko uh hi. A tawpna ah Pau Cin Haute unau zivui bangin i vui ding hi, na ci uh hi. Hih pen pu le pate thuciam tehna thu hi. Tua khit ciangin 1938, Khalkha khuapi ah J.C. Khup sih kum, Lailui khua ah Siangsawn pawlpi phut hi. Dawimangpa le a pawlte na simsim uh a, na langbawl hi. A thuak zawh loh ciangun 1940 kum ciangin Tonzang khuapi pan RC na la uh hi. Ka nungsang ciangin Pasian deihna piang zo ding hi, ci-in lungnuamin kong nusia ding hi, na ci hi. Siangsawn pawlpi, Dawimangpa le a pawlte in khatvei na puksak hi. Siangsawn pawlpi, dawite in khaktan nuam limlim, nopna gamgol thupha ngah ding minam, dawite ukna gam neu ding hi thu Dawimangpa in thei hi. Tuni Pasian thupha ka ngah hong haza dawi om hi. Hih thu tuhun sung bek hi loin tanglai hun pek pan hong kipan hi. Tuni ka zawhna in, tuni ka nopna in, tuni ka damna in, tuni ka zawhna in, tuni ka lungdamna in, Pasian kamsangpipa, Pasian zatmite gimthuakna hi hangin thupha hi. Pasian thupiakna bangin Lailui khua ah misi lei sungah kivui-in kiphum hi. Tua a kipan misi a kuamah peuhmah in misi a neih ciangun Pau Cin Haute unau zivui bangin ei zong misi i neih ciangin lei sungah misi kivui hi a, kivui hi. Amau zong thuak het lo mawk ahih ciangin Lailui khua pan misi lei sungah kivui thei ta, kivui thei ta a, dawimangpa deihna kizang nawn lo hi. Zomi Zogam hotkhiatna a ngah mite leitung kizel ta hi. Siangsawn itna sungah Pa Mang.